Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы пизінҷі класстағы хакас олғаннар аразында марығ иртірче. Анда аралазар кӧңнін 112 олған искірген. Оларның кӧбізі, 62 оолах-хызыҷах, Асхыс аймаанаң. Аның соонда ікінҷі орында парча Ағбан город. Мында 35 ӱгренҷі пічік пир салған. Пии, Таштып, Алтайның Шира аймахтарынаң хада алза 15 олған араласча. Оларның пілізін сыныхтир кӱннерні эксперттер чӧбі таныхтап салды. 21 мартта конкурс полар Ағбандағы национальный гимназияда. Анда аралазарлар ниме, Ағбанда чуртапчатхан палалар. Паза Алтайдаң, Шира аймағынаң ікі пала килер. Анаң 25 мартта Асхыста иртірербіс пу конкурсты. Андар килерлер Асхыс аймағында чуртапчатхан олғаннар, кем заявка пирген, Таштып паза Пии аймахтарынаң. Марығ араласчыларына пастап диктант пазарға кирек полар. Филология наукаларының кандидаты Лариса Чебодаева оларға частары хоостыра улуғ нимес чоох кизегін тимнеп салған. Анзы олғаннар искен нимені чааҷынға хайди сал полчатханын сизінерге полызар. Диктант анда оценка турғызылар. Пір алай ба ікі оценка алза, 0 полар балл. Ӱске пас салза, 3 балл пирілер, тӧртке 4 балл, пис оценка полза, 5 балл пирілер. А паза диалог хоостыра анда тӧрт ниме хоостыра балл алча. Полғаны ниме, критерий хоостыра 0 баллдаң сығара 5 баллға читіре. Полған на араласчының иң кӧп 120 балл чыып алар оңдайы пар. Марығ салтарынаң пизінҷі класстағылар аразында 55 чиңісчі адалар. Оларға ахчалығ сыйых кӧріл парған. Анзы пос тіліне паланы сӧбіреде ӱгредерге сылтағ пирче, анаң школада тилідерге полызар. Наталья Табакова, Сергей Казьмин, хабарларға.